Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri kande araŋ se fondo kaŋ araŋ gana ka video kulu kaŋ araŋ di araŋ wane social media boŋ ka télécharger. Alal misali, haŋ kaŋ di Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, nangu kulu day kaŋ di video kaŋ day ni ga ba ma télécharger, kaŋ iri bay kaŋ boro boobo yaŋ go no, i si bay mate kaŋ cine ngey ga te ka video télécharger, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, da waŋ kaŋ yaŋ day manti video kulu kaŋ day ni di, hala day ni di a social media boŋ no. Inshallah, fondo wane kaŋ iri ga gana araŋ, iri ga cabe araŋ se, a ga ni no daama ma ne télécharger, ma gorandi ni wane cellulaire ra kaŋ manti nda a ma ni no masala fo kulu. Fondo wane yaŋ mo manti mo application no iri ga cabe araŋ se, iri ga cabe araŋ se website no kaŋ araŋ ga goy nd'a, kaŋ video kulu kaŋ araŋ ga ba, araŋ ga koy ka lien copier ka ka noodin, kaŋ passer noodin. Da araŋ na passer, en même temps a ga araŋ cabe fondo kaŋ araŋ ga gana kaŋ télécharger. Sohõ kaŋ manti nda kuukandi, iri go ga araŋ wi da suuru, sohõ iri ma furo ka cabe araŋ se website, mate kaŋ cine araŋ ga te ka furo a ra, mate kaŋ cine araŋ ga te ka video télécharger a ra, inshallah. Hari sintina day ni ga furo ni wane Google Chrome ra ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Da ni furo ni wane Google Chrome ra ya-cine, ni ma ka ni ma hantum. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di, da ni furo ni wane Google Chrome ra, ni ma hantum paste. Paste space paste download. Noodin ni ga hantum paste. Paste download. Kaŋ cine ni go ga di, ni ma ka ni ma daŋ .com. Ma lancer. Za ni to kaŋ lancer ya-cine a ga kande ni se mo ra, to ni ma ka ne sintinay wana do, ne wano kaŋ ni go ga di, nga no a ra ni ga furo ya-cine. Sohõ i ma hin suuru hala a ma feeri. Za a to ka feeri ni se ya-cine, ni ga di a ga kande nin ne wano kaŋ ni go ga di. Paste video URL here. Nga ne neewo beene wano kaŋ ni go ga di. Sohõ mate no ni ga te ka du video wane URL, a wane lien din? Sohõ i ga furo ka ce ka essayer araŋ se da Facebook ga kayna. Borey kaŋ si waana Facebook boŋ, i ma di mate kaŋ cine ngey ga te ka du, inshallah. Sohõ alal misali, i ma furo i wane konto ra. Alal misali, video neeya wane wo kaŋ araŋ go ga di. Sohõ i ga ba i ma télécharger, mate no i ga te? Sohõ i ga ka neewo, ne tombi-tombi ize hinzo kaŋ ni go ga di neewo ya-cine, ni ga naanu. Da ni naanu ya-cine, sohõ ni ma ka neewo, nangu kaŋ a daŋ ni se copy link. Ma naanu ya-cine, za ni naanu ya-cine, sohõ ni ma fatta. Ni ma ka neewo. Sohõ ni ga naanu ka gaay ya-cine. Sohõ nga neeya. Ni ma paste, za ni paste ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga cabe ni se download. Ni cellulaire go français no, ni ga di a ga cabe ni se télécharger ne hantum boogo do. Ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ma hin suuru kayna. Za ni naanu ya-cine, ni go ga di. A go ga di nga ne a go ga koy ya. Neewo da araŋ guna ka di a go ga télécharger no. Neewo. Araŋ go ga di a go ga koy. Sohõ a du 49. A ga waasu mo no gumo-gumo. Video kulu kaŋ ni di, zama araŋ ma hin suuru mo, website gonda talla yaŋ. Araŋ bay kaŋ talla yaŋ mo i ga cine ga ka, han fooyaŋ boro ga di haŋ kaŋ yaŋ si kaanu boro se a ra, kala day suuru. Sohõ araŋ ma hin suuru, hala a ma kubay. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, da ni ka ne wane boogo do ya-cine, ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ma hin suuru hala a ma bisa. Mate kaŋ cine ni go ga di, da a bisa ya-cine, ni ma ka neewo. Da ni kar ne, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni go ga di télécharger, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ga di neewo. Sohõ a go ga koy no. Sohõ da ni candi neewo beene, da ni daabula candi, ni go ga di, araŋ go ga di nga ne a go ga koy. Sohõ a ga furo, inshallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ i ma ye banda. Za a to ga ka ni se ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di boogo neewo wane wo, ni ga fiiza guna wane yaŋ kaŋ ni go ga di quality wo kulu kaŋ dumo iro kaŋ ni ga ba neewo. To, za ni to kaŋ naanu da a ka ni se video a play. Danga alal misali wane wo ya-cine, i ma feeri wane mo a ma di. I ma ne hala a ma bisa. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, da video feeri ni se ya-cine, ne tombi-tombi ize wo kaŋ ni go ga di, nga no ni ga naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ga di neewo beene a ga cabe ni se télécharger, ni ma naanu hinne a ga télécharger. Sohõ waŋ kaŋ i télécharger, i ma furo i wane galerie no ka araŋ cabe. Sohõ i ma ka i wane galerie. Ok, galerie, galerie. Ok. Ok, nga ne ne. Ok. Araŋ di video ne wane wo, nga no i télécharger sohõ da. I ma furo a ra araŋ ma di. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Inshallah, mate kaŋ cine i ga te da no, mate kaŋ cine ni ga te du ga télécharger. Video kulu kaŋ ni di day social media, video kulu kaŋ ni di Facebook no, YouTube no, Instagram no, TikTok no, Twitter no, hay kulu day kaŋ, nangu kulu kaŋ day ni di video kulu kaŋ ni ga du lien wo ga copier to, za ni koy kaŋ daŋ noodin kulu a ga ni cabe, a ga ni no daama ma télécharger, ma gorandi ni wane portable boŋo ra, inshallah. Ne no i ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. I ga ŋwaaray araŋ ga alfarma mo, da hunkuna ga ci ni ka ni sintina i wane chaîne wane ra kaŋ ga ci Zarma Tech TV, da ni mana naanu i se abonnement, i ga ŋwaaray ni ga no ma naanu i se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa ka fo siney se ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebook boŋ, Telegram boŋ. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.